Bienvenue sur l'émission Constellation, qui se propose d'explorer en votre compagnie les arcanes stellaires et diamantins où nous conduit la poésie de tout temps et de tout lieu. Bonjour, vous êtes bien à l'écoute et en direct de l'émission Constellation. Rien de plus cher que la chanson grise où l'indécis au précis se joint. Que ton vers soit la chose envolée, qu'on sent, qui fuit, d'une âme en allée vers d'autres cieux, à d'autres amours. Qui, mieux que Guy Goffet, aura suivi cet invite énoncé dans le poème Art poétique de Paul Verlaine. Âme en allée il y a peu, le 28 mars 2024, celle de Guy Goffet aura croisé les âmes de Rimbaud, de Verlaine, de Pierre Bonnard, de Winston Hugh Auden, pour qui il a forgé un genre nouveau, la biographie poétique. Âme croisée comme on croise le fer, les doigts et les destins, âme à la croisée des fenêtres des Ardennes, de cette région de Gaume à l'extrême sud de la province de Luxembourg, où Guy Goffet naquit et conserva ses attaches. Ce seront bien des répons musicaux que psalmodiera Goffet avec Verlaine, lui consacrant deux évocations dans un ouvrage intitulé « L'autre Verlaine » et dans un autre intitulé « Verlaine d'ardoise et de pluie ». Metz, Charleville, Jamoigne, la Gaume, les Ardennes, toute une géographie, tout un paysage littéraire qui ancre la mélancolie et où errent encore les mânes de Rimbaud et de Verlaine. Parce qu'un poète, c'est toujours un pays qui marche. Voilà ce qu'affirme Guy Goffet dans cette page de la seconde évocation verlainienne que je lis dans son intégralité et qui est donc extraite de l'ouvrage Verlaine d'ardoise et de pluie. Parce que tout de même, un homme, c'est bien autre chose que le petit tas de secrets qu'on a 100 fois dit. Bien autre chose, en deçà et au-delà de l'histoire qui le concerne, comme un pays sans frontières, et l'horizon ne tient la longe qu'aux yeux. C'est un pays rêvé quand on ne rêvait pas encore, et c'est le rêve d'un pays qui vous mène quand tout dort, quand on est soi-même endormi. Au réveil, ça vous colle à la peau, ça vous remplit et ça vous vide tour à tour. La plénitude et le manque, systole, diastole, flux, reflux, qui font aller l'homme comme la mer d'un bord à l'autre de lui-même. L'égare, le renverse, le relève. Parce qu'un poète, c'est toujours un pays qui marche, boiteux parfois, cassé, cagneux, tanguant, tout ce qu'on voudra, mais debout, en avant, dressé comme une forêt, même si c'est son ombre toujours sur la terre qu'on voit ou son reflet. L'illusion est complète pour qui croit le comprendre. Lui-même n'y comprend rien, se laisse porter de ça, de là, pareil à la feuille morte. Va, vit, vibre, hirsute, ivre de jouir, fait la nique à son image ou s'y noie, insatisfait toujours, quoi qu'il arrive, traînant dans sa langue un pays d'exil, un paradis d'écho. Et tout le reste est littérature. On aura reconnu le dernier vers
de l'art poétique cité au début de l'émission. Âme jointe, âme en allée, âme feu follet, peu ou prou contemporaine de Guy Goffet, les dédicataires du recueil, le pêcheur d'eau, belge ou français, sont autant de poètes précieux et secrets, autant de pays qui marchent l'amble poétique, formant une toile d'amitié, d'affinité élective et de cheminement croisé. Parmi ces âmes jointes à celle de Guy Goffet, on peut citer un certain nombre des dédicataires du recueil Le Pêcheur d'eau, qui est publié dans la collection NRF Poésie Gallimard. Il y a les poètes belges André Schmitz et Karel Jonker. Il y a d'autres poètes comme Philippe Delaveau, ou bien ceux qui restent assez connus, Jut Stéphan, ou encore Jacques Reda, qui, je crois, aujourd'hui a 95 ans. Je voudrais donc maintenant citer certains des poèmes du recueil Le Pêcheur d'eau, qui comporte 2 épigraphes, à ceux qui partent, et une citation du poète Auden, quand je serai rentré de guerre, et borgne, et vieux, je ne ferai plus rien que regarder les cieux. Voici un premier poème qui porte le titre « Assieds-toi, mon âme », puisqu'il a été question d'âme, et ce terme, devenu désuet, prend tout son sens encore chez Goffet. « Assieds-toi, mon âme ». Et puis un jour arrive, et le bonheur est là, comme la mer au pied de la mer, on touche la fenêtre, le bois, pour apaiser ce sang qu'on croyait disparu, avec le vieux cheval qui ruminait l'azur et le cri vert de l'herbe sous l'étouffoir glacé. On touche à ce qui n'est pas encore, ce qui viendra, la vie promise, mais on a trop de jambes, trop de bras, et le cœur fait des nœuds. Assieds-toi donc, mon âme, assieds-toi, laisse l'enfant de tes rides, l'enfant perdu, défaire le filet du pauvre pêcheur d'eau. Un autre poème qui ouvre le recueil intitulé « Voilà » et qui précisément a pour dédicataire André Schmitz. Tout offert, tout perdu, comme le prénom du matin dans l'herbe déjà verte. Ô pâle, si pâle visage de l'aimer à peine entrevu, et c'est encore déjà, ton vieux chien sale et fidèle et traînant son gros derrière qui le rapporte. Voilà, dit-il, voilà tout ce que j'ai. Mon seul trésor. Accepte-le, accepte que ce jour soit un jour simplement, un jour donné, un jour de passage encore, et qui traîne un peu les pieds dans ta vie, où rien ne bouge dangereusement, comme une voile dans l'embargo du vent.
Deux autres poèmes, toujours extraits du même recueil, Le Pêcheur d'eau, dans la section qu'il a intitulée Chantier de l'élégie. Et il y a une série de 6 sections, et je voudrais lire la section 4 et 5 qui sont simplement indiquées par des chiffres romains. Mais la mort a passé sa main lourde dans la chevelure des étés, et le dernier soleil a fait une torche devant nous des oripeaux du tilleul, éclaboussant de pourpre et d'or le jardin fermé de notre amour et nos yeux d'habitude. Puis la brume est venue, et tes larmes, et l'hiver accrochant au barbelé de l'horizon la robe du premier bal, la robe sans couture et la promesse non tenue de changer l'eau des jours en vin, de changer l'eau chaque jour, et la soif, et la mer visage du monde, chaque jour en vain. C'est ainsi, soir après soir, que nous sommes devenus mortels, accusant la fatigue, le froid et la distance des corps soudain rendus à la pesanteur, comme si la pomme, en sa rondeur tenue dans nos mains pâles, leur échappant, avait éparpillé sur la terre les restes en nous de l'ancien paradis. C'est ainsi, nuit après nuit, que nous sommes devenus seuls, comme les miroirs des chambres d'enfants, dans la maison expropriée, ouverts sur la tapisserie des anges qui se décolore, et sans autre perspective désormais que la démolition, pierre à pierre, de ce qui fut aussi notre ciel de lit, l'histoire sans fin, recommencée de l'amour, ô flasque, otage du temps et de l'ennui. Puis un autre poème intitulé Le noyer d'hiver. Il s'agit de l'arbre, le noyer d'hiver. Mais il y a tant à faire, et déjà le voisin scie la forêt par cœur. Au pré, les vaches boivent le lait du ciel, et les moineaux soignent le vent. Il y a tant à faire, et tout va, se défait. Le fil bleu de ta vie, dans quelle cuisine d'ombre l'as-tu laissé se perdre? Lui qui te menait doux, comme ces mots s'envoient à l'envers des poèmes. Ou si c'est une femme là-bas, derrière la mer, qui le porte à son doigt, et chacun de ses gestes, elle pose le café sur la table, 2 tasses, puis s'arrête, car elle est seule aussi, et chacun de ses gestes rejoint ton front contre la vitre, qui regarde la mer monter à l'horizon, où il n'y a rien d'autre qu'un vieux noyer d'hiver, et qui étreint du bleu, et qui étreint du bleu. Un autre poème intitulé L'or bleu. Non, les larmes n'arrêtent pas de couler sur la terre, ni les cris de retentir. Collines et cloisons nous défendent seulement des corps qui vont avec et se défont, et les fleuves, larges et paisibles, et les nuées entraînent la douleur au loin. Mais à peine la maison, comme un mouchoir refermé sur son carré d'amertume, comme la tasse de café brûlant et le verre de schnapps semble soudain lourd. Et si froide, inutile et petite, la main qui dilapidait la lumière sur ta peau, comme le ciel, son or
bleu sur la mer. Une autre section du recueil Le pêcheur d'eau s'intitule « 4 saisons pour Jude S ». Il s'agit du poète Jude Stéphan, un poète français, une autre âme en allait en 2020. Je voudrais lire la section, le poème, la saison plus exactement, intitulé « Printemps » et le poème intitulé « Été ». Printemps. Recommencer, naître à nouveau, voilà ce que disait le maître, ce que nous n'avions pas compris. Nous regardions le ventre de la terre, les nuages, le ciel, et demeurions aveugles, tandis que l'hirondelle revenait à sa place exacte, reprenait possession du vent. Et nous, qui de si loin désirions partir, nous restons sur le seuil, sans savoir où aller, comme prisonniers d'une route invisible et de la peur de perdre, en plongeant dans la lumière d'avril, le goût de l'eau, le parfum des ombres et le plaisir
de toujours remettre à demain. Mais demain est un mot qui n'a pas d'avenir sur l'échelle du vent. Regarde ta chienne alanguie dans l'herbe. Elle va mourir, et dans ses yeux voilés, la lumière, immobile, frémit, caresse du présent qui passe. Le temps pour elle est une maison vide qui flotte dans l'écuelle du chat. Ouvre la porte, elle applaudit de tout son corps, difforme et laid. Elle n'attend rien hors de ton ombre, ne possédant rien, sauf cette image de toi qui agrandit d'un coup l'espace et fait rebondir la terre à ton appel. Et le poème intitulé Été. Dévore, feu, beau feu, aux langues de démon, tous ces papiers, ces livres, ces lettres mortes, et le vieil homme, plein de rancœur et plein de nuit, dévore-le avec le mauvais drame de sa vie, cette vieille partition à une seule main sur la scène du cœur, tandis que l'autre, dans la coulisse, bat le vide, cherchant quoi? Un amour qui ne ferme pas à clé les battants de l'horizon, mais porte plus haut que nous ses flammes dans le soir qui s'étire. Amour qui te ressemble feu, mais comme une pierre dans la paume de midi. Et puis, il y a une autre section du livre qui est dédiée entièrement au poète Jules Supervielle, à qui j'ai déjà consacré plusieurs émissions. Et je n'aurai pas le temps de lire tout le poème qui lui est consacré, mais je voudrais en lire au moins le début. Donc le poème s'intitule Jules Supervielle et est dédié à un autre poème, Lionel Ray. S'il fait nuit noire et qu'on est en plein jour, ne vous retournez pas trop vite. Un chat mal retourné peut devenir lion, surtout, s'il n'est pas vraiment gris. Excusez-moi de parler de travers, mais l'important n'est pas en poésie d'aller comme les horloges qui découpent le camembert du temps, tranche par tranche, et se refusent à partager avec le premier traînard venu qu'un nuage hyperbolique assied dans la merveille. Non, l'important est de se laisser faire par ce qui passe et de ne rien brusquer. Tenez, le vent par exemple, suffit de lui ouvrir toutes grandes les poches de votre paletot, et puis tant qu'à faire, le gilet tout entier et la poitrine, pourquoi pas? Que le cœur puisse enfin prendre le pouls de l'univers et battre à l'unisson des herbes qu'on dit folles, avec tous ces secrets derrière l'oreille, dont les vaches, nos sœurs patientes, font leur huile d'amour, ainsi que les vierges de l'Évangile, mystère où s'embourbe notre science désarmée. Voici le lait d'enfance avant la nuit totale, le grand semeur de moutons et d'étoiles dans les jardins du rêve où nous avons fleuri, avant d'errer sur les chemins de l'homme, hagards et gris, comme des chats en plein jour, des lions de mélancolie.
Je consacrerai peut-être une autre émission à Guy Goffet, puisqu'il y a 2 autres recueils poétiques dans la collection NRF Poésie Gallimard. Au cours de cette émission, j'ai illustré la poésie de Guy Goffet avec des compositions d'Alexandre Scriabine. Tout d'abord, la sonate numéro 2, en tout cas un extrait interprété par la pianiste Yuja Wang. Puis c'était le pianiste Sokolov qui jouait de nouveau une composition de Scriabine, prélude et nocturne, pour la main gauche. Et enfin, toujours de Scriabine, un extrait de la sonate numéro 5, interprété cette fois par le pianiste Sviatoslav Richter. Cette émission hebdomadaire est diffusée en direct les mardis de 10h à 10h30 et rediffusée les vendredis de 13h30 à 14h. Vous pouvez aussi la réécouter en podcast, comme toutes les autres émissions des RLP.